man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Moria. I ja i bas wari si sendah enda, tanggal 16 Oktober, tepatna hari ulang tahun Moria GBKP. Meriah ukurta, malem ateta, seh maka ula kita lupa ngataken bujur man Tuhan. Perdalanen kategorial i bas GBKP enda iarak-arak Tuhan, e maka sialoken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Si pesikap ukurta, mari ras kita ertoto. Ajari kami nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Pengasup kami ngidah ras ngejapken kiniulinNdu. Sampati kal kami alu KesahNdu si Badia, si ringan i bas geluh kami kerina anak-anakNdu. Endam pertoton pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ras ertoto. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda kekelengen kami kerina, erpalasken Kejadin pasal 24 ayat 54 seh ku bas ayat 61. Mari ras-ras sioge, bagenda katana. Kenca bage maka man ras minem suruh-suruhen Abraham ras teman-temanna si ngikut ras ia, janah i je ia erberngi. Kenca ia enggo keke erpagi-pagi, nina suruh-suruhen e, "Ateku mulih min ku tuanku." Tapi nina nande Ribka ras turangna, "Seminggu ntah 10 wari nari lah gia min diberu enda ras kami i jenda. Jenari kari lawes gia ia labo dalih." Tapi nina suruh-suruhen e, "E ola kal ambati aku. Enggo ibere Tuhan maka sangap perdalanenku, e maka berelah aku mulih ku tuanku." Nina kalak ndai ngaloi, "Adi bage kin, sidilolah Ribka e, ntah kuga nina." E maka idilona Ribka, isungkunna nina, "Nggit kam berkat ras kalak enda?" "Nggit," nina ngaloi. Erkiteken si e ipelepas kalak enda me Ribka ras si rembahisa nai berkat ras suruh-suruhen Abraham ras teman-teman suruh-suruhen e. Ipasu-pasu kalak enda Ribka nina, "Jadilah kam Ribka nande erjuta-juta kalak. Italuken kesursurenndu gelah pagi kuta-kuta musuh-musuhna." Kenca bage ersikap-sikap me Ribka ras piga-piga kalak suruh-suruhenna si deban, jenari iersakna unta berkat ia ras suruh-suruhen Abraham. Cibarendam si menjadi palas pengogen guna renungenta i bas Minggu Moria enda. Selamat ulang tahun man kerina Moria GBKP. Panjang umur perjalanen i bas ndahiken dahin pelayanen. Moria semakin hebat, Moria semakin tangguh, Moria semakin paguh kinitekenna, Moria semakin erguna kegeluhenna, i ja pe ia ringan. Tema si ibereken man banta i bas wari Minggu enda, jadi nande nterem jelma. Jadi, i bas kita masuk ku bas perikopta erkiteken dalam rangka hari ulang tahun Moria GBKP, rikutken minggu enda Minggu Moria, tentuna erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen enda, enda ibuat kami dari sisi kehadiren sekalak diberu, si kin enda ikembangken kami si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Sada hal lebe, Abraham sangat terkenal dengan orang percaya, kalak si taat dingen setia nandangi Dibata. Kegeluhen Abraham selaku kalak si setia man Tuhan. Tentuna kesetiaan e kinitekenna man Dibata e jadi palas i bas ia rukur merancang kegeluhenna, termasuk i bas nikapken jodoh man anakna Isak. I bas paksa enda amin pe umur Abraham enggo metua, ndeharana pe lanai lit, enggo leben nadingken ia. Tentuna tanggung jawab guna banci isehkenna man anakna Isak, lit denga si harus idalankenna. E maka selaku bapa si tetap setia erkiniteken man Tuhan, i bas ia memikirken ise si menjadi jodoh anakna Isak, tentu ipikirkenna sada hal lebe la terjeng bobot bebet bibitna. Tapi iperhitungken uga pagi si menjadi penerus janji Tuhan si enggo ialokenna. Emkapen la banci lang si nursur Abraham enda ibereken Tuhan bagi bintang i langit, bage pe bagi kersik i tepi lawit. Janah arah si nursur Abraham kerina bangsa ndatken pasu-pasu. Enda jadi sada hal pemikiren si cukup serius ipikirken ras idalanken Abraham. E maka guna banci ise si menjadi jodoh tah pe ndehara Isak, enda betul-betul digumuli dalam iman bersama Tuhan. Adi sioge i bas pasal 24 enda, kami mengambil dari kehadiren Ribka lebe. I bas perdalanen kegeluhen, ya, Ribka enda sekalak si nguda-nguda. Adi naning kami, adi sioge pasal 24 enda adalah sekalak si nguda-nguda si mejile rupana, rajin, pemberani, hebat, tangguh, la manja, tapi tutus kal ngelakoken sada kai pe, ras pe ia sekalak diberu si beriman. Keluarga Ribka enda beda ras keluarga-keluarga si tading i Haran. Keluarga Ribka enda keluarga si tetap setia erkiniteken man Jahweh. La ia terkontaminasi kinitekenna nandangi Baal-Baal si lit i bas kuta e, si isembah anak kuta e. Tapi ia tetap memiliki komitmen erkiniteken man Dibata Jahweh. Jadi i bas si enda tentuna, kai si itanamken keluarga enda man Ribka, teridah amin pe Ribka i bas keluargana melala ngejuak-juak bapana. Tapi ia sekalak diberu si mandiri, la cengeng, la merendahkan orang lain, tapi bekerja keras, terbukti arah ca. Ketika suruh-suruhen Abraham mindo lau inemen man Ribka, dengan rendah hati iberekenna lau inemen man suruh-suruhen Abraham. La terjeng man suruh-suruhen e, tapi unta-untana kerinana iberena minem. Banci sibayangken uga sekalak diberu mulih-ulih ngelegi lau, mbere minem juak-juak Abraham ndai, termasuk ras unta-untana e pe kerinana. Adi unta nina, sada unta adi muas kal kerisa 95 liter lau. Banci sibayangken lit 10 unta man berenken minem. Gua kapndu mulih-ulih ngelegi lau, ini bukan pekerjaan yang ringan. Tapi banci dalinina, banci isehkenna erkiteken kai, palas i bas ukurna i bas ia nampati, tidak pernah gara-gara keterpaksaan, tapi meriah ukurna i bas nampati e. E maka la lit gejapkenna latih, la mengeluh, la ia mesunah ngelabuh ras si debanna, la mejungut, tapi banci idahikenna seh maka erguna ia man kalak si deban. E lebe dari sosok Ribka. Jadi Ribka enda bukan orang kebetulan ijumpai Eliezer suruh-suruhen Abram. Tapi ini adalah bagian rancangan Tuhan, cara Tuhan mempertemukan dia dengan Ishak. Dengan berbagai cara, Tuhan enda memang mengerti akan segala apapun yang kita ingini. Apa yang kita imani, apa yang kita minta dengan iman bagi si ilakoken Abraham, enggo isediaken Tuhan. Jadi kekelengen kami, uga Ribka si mejile, mejingkat, setia, tutus, bahkan erkiniteken. Ia tampil bukan hanya untuk dirinya sendiri. Ia la ngukurken dirinya sendiri. Banci sibayangken sekalak diberu, langa pernah ia jumpa ras Ishak. Tapi nggit ia nadingken nande bapana, kutana, harta benda bapana sebagai fasilitas si mbereken kesenangen man bana untuk pergi ke negeri orang. Enda tentuna sada dilema. Tapi kalak si tetap tutus nehken perbahanen si mehuli, la kin pikirkenna si buruk-buruk ntah pe si la payo e. Kalak si mehuli e selalu berpikir positif. Dari segi kai pe si terjadi i bas kegeluhenna, ia selalu melihat sisi baik. Em hebatna Ribka enda ndai. Jadi tentuna arah Kata Dibata enda, ibabai kita enda rukur membenahi diri kita selaku Moria lebih khususna. Tema ndai enggo ibaba jadi nande nterem jelma. Adi jadi nande nterem jelma, uga kita enda ipakai peranta jadi nande ingan tertande. Ternyata labo kerina nande banci ingan tertande. Tapi nande jadi ingan tertande enda adalah nande pilihen Tuhan si enggo ibekalina kegeluhenna. Bagi Ribka ndai. E maka uga kita enda ngatakenca la kerina nande banci jadi ingan tertande, rikut ras kemajun jaman i bas paksa si genduari enda. Melala nande gagal menempatkan dirinya menjadi nande i bas jabu, apalagi untuk orang lain. Bas jabuna kal pe la terpenalem jadi nande. La ia banci mbereken kedamen man jabuna. Ia terpengaruh dengan kemajuan jaman. Melala Moria terlalu konsumtif kegeluhenna, mementingkan dirinya, uga gia terjadi bagem, yang penting aku senang atena. Gagal sebagai nande ingan tertande. Tapi Ribka mbereken contoh dan teladan man banta kerina. Dia adalah wanita hebat di mata Tuhan. Wanita yang kuat, la mengandalkan fasilitas si hebat, tapi dia dibentuk dari keluarga yang mandiri. La ketergantungen geluhna man kalak si deban, tapi dia bekerja keras dan mandiri untuk melakukan satu hal. Banci enda sinen uga ia naruhi lau. Ini bukan pekerjaan ringan. Adi lit nge juak-juak me banci ndadap juak-juak ndai, tapi tidak. Dia jadikan kesempatan itu untuk membentuk dirina. Gelah kune pagi tadingkenna jabuna ndai bapana, japa pe ia pagi tading, ia enggo terbiasa, sudah terbentuk pribadi yang hebat dan kuat. La ia menyerah dengan situasi apapun yang terjadi. Bagem kepeken kita ibabai. Moria e, kerina kita memiliki kapasitas ras kemampuan si enggo ititipken Dibata man banta pribadi lepas pribadi. Tapi megati kemampunta selaku nande e la terpakeken kita, erkiteken kita terlalu ketergantungan dengan situasi hidup kita. Adi serana ban serana, adi ban senangna ban senangna, e maka aku la banci bagenda, aku la ngasup bagenda. E bage rusur kita mentolerir terhadap kemampunta nggeluh. Tapi siidah i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 12, ayat 12 seh ku bas 16. I bas jemaat mula-mula, perpulungen si pemena, melala kal i je kontribusi kehadiren diberu-diberu si kin enda pemberani, ngasup ngalaken kiniseran, lako banci enda pekena-kena kegeluhen kalak si erkiniteken. Ngasup enda diberu-diberu enda ncidahken kehadirenna, dia memiliki peran lako banci Berita Si Meriah e tetap semakin iembarken ia. Lit kalak si ngenanami kiniseran, i bas erberita e melala tantangan dan rintangan, tapi Maria dan Rode tampil sebagai wanita yang hebat untuk banci makeken kegeluhenna erguna man kalak seh maka ermulia Dibata. Enda erbahanca kita pe i bas kegeluhenta kerina, Moria-moria genduari, melala kal kengasupenta, hebat-hebat kita kerina. Tapi kehebatenta e pakailah untuk mempermuliakan gelar Tuhan. Kehebatan itu bukan hanya untuk kita dan jabuta, tapi berguna man jabuta, dirita sendiri, gereja, bahkan masyarakat. Bagem nande si nterem e ernanam guna mbereken kedamen. Bage ka pe Kejadin 3 ayat 20. I jenda ituriken sekalak diberu e, labo lit enda kita sempurna sada pe lang. Sekalak diberu, sekalak ndehara e pasti memiliki kekurangan dan kelebihan. Tapi ula erkiteken lit kekurangenta, kita tidak bisa melakukan satu hal yang baik. Lit denga nge kemampunta untuk melakukan yang baik dalam kesempatan yang diberikan oleh Tuhan. Hawa, nande kalak si nterem. Ia jadi ndehara man perbulangenna, Adam. Enda naruhkenca melala kal hal-hal si banci si usih i bas ia. Di dalam kekurangan dan kelemahenna, tapi ia enggo ikut muat bagin man doni enda. Ada kehidupan dari dia. Ia bersedia memberi diri untuk menjadi ibu dari segala bangsa. Jadi kita pe Moria, nen uga dirita, kai kapasitas yang bisa kulakukan? Kerina Moria e situhuna enggo kita muat bagin, tapi bukan ada kata cukup i bas kita memberi diri, memberi hati, waktu, dan pikiran kita, bahkan hidup kita, kerina enda banci bermanfaat untuk memuliakan nama Tuhan. I bas kita mbere diri e ras kegeluhenta, bukan untuk mengangkat harkat dan martabatta sebagai manusia, tapi gelah reh teremna kal kalak nggejapken kekelengen Tuhan, kiniulin Tuhan arah kehadirenta. Enda me kata Dibata si banci jadi palas renungenta wari enda. Kiranya Tuhan Yesus memberkati pelayanan kategorial Moria. Moria diberkati Tuhan, Moria semakin hebat dan tangguh i bas menghadapi kerina situasi kegeluhen. Kai pe banci ilakoken Moria i bas si mehuli e, Moria tetap maju, Moria ula lit si tading-tading, orati kata Dibata, si njemba kita semakin berarti dan berakar di dalam Tuhan. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari si sendah, dan selamat HUT Moria GBKP ke-65. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bahanlah kataNdu enda persinget man kami, gelah erguna kal kegeluhen kami i adep-adepenNdu, Tuhan. Gelah semakin mampu kami ncibalken perbahanen, perukuren, ras pengerana kami semakin baik di hadapan Tuhan. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.